Namatiwane igama ndizokwenza ndizobe isihloko saso uba unako. Unako ibinzana eliqulathe ingqiqo echubekileyo, iingcamango zomntu onekamva eliqaqambileyo, injongo layo kukwakha lichithe ubuhlobo kwaba bandichasileyo. Ingqalo yalo kukundithumela ndisingisele encaseni yombopho, lindikhokhele ebunzimeni sivane njengomsila netshophe. Ewe, ndisatsho ukuba ndinako ukugxotha ikati ezikho intyumpe egqezana lithile kwanjazotha umlilo. Ndibe yindoda emadodeni kwiintlanu zakuthi ndiqalekiswe ngesimilo, ndicikidwe ndivuthiswe emlilweni ixabiso legolide umntana omgquba. Ndifezekise iphupha lam, ndibongele oothandisiso Dalindyebo noZuma, ndihambe ngozidla chu ukunyathela ingonyama igquma, qocwa zikhala, umzukulwane kwintombi yamakhuma. Ewe, ndinako ukufuna ndiyityekeze, ndingalibelanga ukuguqa sobawo ndingxengxeze. Ndilangazelele inceba namathamsanqa emva koko ndibhengeze kwabangakholwayo iingcinga zonganto ndiziqhekeze. Unako ukulungisa umgaqo-ntetho wenze ubunene ube sisibane esikhanyayo phakathi kweziyatha namamenemene, kuba abo bathunywe kuyokha amanzi emlanjeni ze bangamameli umdudo wamasele. Ewe, ndithi unako uthi qelele komabini ebandla, uzigcine ngenkuthazo uzithande. Ukubhadla kuqali xa uneminyaka eli-18. Kukuchubeka kuphele iqhenqa uhlambeke ingqondo. Yingxili kwaNamatiwane Siphowe ndingayithanda itekisi ndiyabulela kundala uNtsundu nakuwe uZizi. Ndigquba ndiqhwele emgqubeni, mntakwethu unako. Intliziyo yakho mayingaxhwitheki idandatheke ngoba kudala ujongisa amehlo enkalweni akutsitsi nto. Mntakwethu ubomi buyazenza iziqebheyi iliwa libheka umoya ngokurhuqa kwindlela yerhexa uvuka urhuzuka amadolo. Loo nto ayithi umdala ukufulathele rhubuluza uvuka uzivuthulule ngoba ukazigqibe ezikamdala injongo. Unako ligama eliqulathe uchulumanco kunye nenkuthazo. Unako qiniseka uqiqu uqinise umqolo ngoba akho nkwaliphandelenye. Ndiguzula utyhafo nobutyokololo kwikamva elinokuzisela iintsiba utsho ukwazi ukubeka isonka etafileni. Ndichuba amatyholo ukuvula indlela ungene kukhanyeni. Susa ukucinga izinto ezingakhiyo zikhabele qelele kunawe. Mntakwethu intsiki zingazingelwa yazi ilanga libharhile. Zayo inkosi Mazola intlaka ithambile imveku yosiba le. Unako kwiintolo zikaSathana unako ukunyonyoba uphumele ngapha kwazo. Isithokothoko sobumnyama sele sigubungele suke sifanekise nezithukuthuku zenja ziphelele eboyeni bayo. Sele besithi uthuthu ethuthwini uthule ethulwini tutwini bethuna thuthuzelekani usandulele. Lo gama uvuthulula umbethe ngesifingo ngezonyawo zinentsente. Iintsontelo zikutsalela kweyona ntsumantsumane yentsokolo. Iingamanzithinzithi ubunzima buzenzile. Selusehlelwa ziziganeko ulahlekelwa ngabahlobo izihlobo nezalamane zishiye intliziyo ilihlwili ngenxa yodandatheko. Apha ekuhlaleni seluyintlekisa ngenxa yentlupheko. Seluyixhiba nembambano kule mizi bambi bayakucekisa. Inxalenye yabo benga bayakuthanda lo gama bedlulisa usana kunina. Lo gama abanye besikwa imfesane nesazela gxebe nenimba. Wakuphakama bakudobelela ngelithukha ngelisitye ebumnyameni ncama nale mfundo ayikusebenzeli. Uyabona kwelo dike lomlilo bayeke bagwadlele. Kakade ekugqibeleni isikhuni sibuya nomkhwezeli. Useso sikhuni esiqulethe umlilo esiyohlala sivutha naphambi kwababandezeli. Ukumka kwam kubangelwa lirhamba lirhoshele esixhotyeni. Hayi ndimkile.